Nyob zoo kwv tij Hmoob sawv daws thoob plaws qab ntuj khwb no. Lub sij hawm no kuv yuav los tham txog Vwm Lis uas nws los hais tias nws yog Zeb Yaj tus poj niam tus txiv, thawj tus txiv no na, tiam sis qhov tseeb tiag lawm tsis yog li Vwm Lis hais ntawd. Vwm Lis los dag hais tias Vwm Lis them nyiaj rau yog 4500 dollar, tiam sis qhov tseeb tiag lawm yog 3000 tawm xwb. Thiab Vwm Lis kuj tseem los dag hais tias Zeb Yaj tus me nyuam thib ib yog lub npe hu hais tias Muaj Yeej tus me nyuam tub no, tiam sis Zeb Yaj tsis tau muaj tus me nyuam thib ib yog me nyuam tub, yog ib tug me nyuam ntxhais xwb. Thiab nej cov phooj ywg sawv daws sim coj los xav qhov no seb yog vim li cas. Tshwm sim kiag qhov teeb meem uas Zeb Yaj thiab A Leej Lis nkawd sib ntaus no tawm plaws xwb, Vwm Lis tseem siv tshwm ntsej muag los hais lus rau peb Hmoob sawv daws tau mloog lawm. Twb tau 10 lub xyoo uas Vwm Lis hais plaub tsis yeej Zeb Yaj vim hais tias Vwm Lis yog ib tug neeg uas tsis hwm txoj kev txoj cai nyob rau hauv teb chaws Nplog no. Yog li ntawd lub sij hawm thaum uas muaj teeb meem tag nrho ntawm A Leej Lis thiab Zeb Yaj nkawd xwb, Vwm Lis cia li tshwm sim los hais lus txog hais tias Vwm Lis yog Phas Xeeb Mais Muas tus txiv thib ib thiab yog tus txiv tib tug xwb, tsis yog Zeb Yaj yog tus txiv. Yog vim li cas nej thiaj li yuav ntseeg tus Vwm Lis no? Muab coj los xav lawm tus Vwm Lis no yog ib tug neeg dag heev li, vim hais tias nws cov lus hais twb tsis muaj tseeb ib qho kiag li. Nws lam yog neeg laus xwb tiam sis nws hais lus tsis muaj tseeb, tsis muaj ib qho uas yuav yog qhov peb yuav hwm yuav fuab yuav hwm hais tias nws yog Hmoob Lis uas yog ib tug zoo nyob ntawm Hmoob Lis thiab. Kuv muab xav los lawm Vwm Lis yog ib tug neeg dag heev li. Tsis tas li ntawd xwb, nej sim muab coj los xav na, Vwm Lis thiab A Leej Lis nkawd yog kwv tij, yog kwv tij kwv npawg thiab nyob ua ke thaum me los li Vwm Lis hais tiag. Yog hais tias Vwm Lis twb los yuav Phas Xeeb Mais Muas no yog Vwm Lis tus poj niam lawm na yom, ces A Leej Lis yeej yuav tsum paub, A Leej Lis yeej yuav tsum paub hais tias yog tus no lawm. Yog li ntawd qhov teeb meem no yog los ntawm Vwm Lis thiab A Leej Lis nkawd ob tug kwv tij no ho los ntsib ib tug poj niam thiab xwb. Nej sim xav seb hais tias yog vim li cas, puas yog nkawd ob tug no txhob txwm ua los yog hais tias A Leej Lis ua A Leej Lis ib qho, ho Vwm Lis ua Vwm Lis ib qho? Nej sim muab coj los xav kom zoo na.